Laj Ceeb thiab Laj Ceeb txiv nrog rau nws tus muam lawv peb txiv tub muab tus ntses tso rau daim tus dej no tag, ces nkawd peb txiv tub txawm cia li tig rov qab los mus rau pem liaj lawm. Thaum no ces tus tsov txawm cia li los ze zuj zus rau ntawm tus ntses. Tus tsov txawm los hais rau tus ntses hais tias, Ntses, koj yog ib tug ntses loj thiab muaj hwv cheej, dej loj hlob npaum li cas los koj yeej mus tau. Yog vim li cas koj tseem raug tib neeg txhom thiab? Hmoov zoo uas koj tau los nyob rau ntawm tus dej no, tab sis tu siab ntau, kuv hmoov zoo tshaj koj, koj yuav raug ua kuv zaub nyob rau hmo no. Ntses thiaj li tau thov tus tsov hais tias, Tsov, thov koj tseg kuv txoj sia nyob rau hmo no. Txawm li cas los hmo no koj yuav muab kuv ua koj zaub xwb, tab sis tib neeg coj kuv los hla lawm cuaj lub roob yim lub hav, dej tsis tau haus, zaub tsis tau noj. Txawm koj yuav muab kuv ua koj mov nyob rau hmo no los kuv yeej tsis qab nqaij rau koj li lawm. Thov koj tseg kuv txoj sia cia hmo no kuv haus dej thiab noj zaub nyob rau ntawm tus dej no. Ib hmos kaj ntug tag kis koj mam li muab kuv ua koj zaub thiaj li yuav qab nqaij rau koj.